Cachar adang along pei arni ketalon asonsi Karbi Anglong adangpi along ta pei arni talondun. Pangti Senar arong along HSLC lapen HS asatlang ke-undun atum aphan karcho ajaimek kepadopon. Lahorijan Dudu Colony along pen ongdung drugs keneplong. Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Mirin Hansepi, pini abirta angton pen arjupon ik tha. Pei akanghon bangso apirthe along ri-et ta long athai ave. Pei akanghon ke jutlo pupe. Amethang choche sele setame amethang asomar aphan pangchir amatsi longle pei akanghon. Ningduk le jonghe setame asomar athengno along ningduk asarti pabube pei akanghon. Lasonsi kedamtang Arni phai 12 arni pei arni talondun longlo. Pei arni aphurkimo thihek pen langdamlo pulote kedamtang 1970 aningkan inut Philadelphia along kedo Anna Jarvis pu abangpi amethang apei aphan kachinghon pen ajok kedamtang 1970 aningkan Vosik niphai 12 arni amethang apei aphan kachikimo mate Memorial Service at West Virginia Grafton along methang kardom ahem mate church along pemanponlo. Bangso pen aphi Anna Jarvis abangke pei arni detpi adang along paman nangji pura nangchesongbom vangbomsi 1910 aningkan ahut abangke West Virginia a Governor ahin pen aningkanvang sitame Vosik achiklo Bhomkuru mate Second Sunday abangke pei arni katalonji aphan pangdakpon-et pen aphi 1914 aningkan ahut President Woodrow Wilson ahin pensi kechengsi detpi adang along pei arni kepatalon pangchengponlo. Lasonsi bangso Mother's Day mate pei arni nangtalonbom vangbomsi pini arni an abangke detpi adang chot kalisi somindar adang along ta pei arni talonponlo. Lasonsi Karbi Anglong arlo sitame amondoli tin along pei arni mesen pen talondunlo. News report, Karbi Anglong Live. Nijang Karbi Anglong lakha isi Duar Amla constituency keparlo Pangti Senar arong rong isi pen matric lapen higher secondary asatlang ke-undun atum ariso ejang atum aphan karcho ajaimek kepadopon. Labangso amei along Prodip Rongphar ahin pen mei chariponsi mei jalinponlo. Mei along aluhi aman pen kachetongdun Theres Senar, rong asarthe Chandra Singh Senar, SGB, Mongol Phangcho, Lothanbang, Ram Senar, Botor Habe, Kasinath Bhattaria, Lothanbang ason thakthaksi kethe keding atum rong arat atum chetongdun rinti. Sonsi kadokave Pangti Senar arong pen matric asatlang mate HSLC asatlang along bang throk an chepa-undunlo lapen puthot higher secondary asatlang along pen bang pho atum an chepa-undun rintilo. Labangso amei along aluhi aman pen kachetongdun atum an sitame non ephrang kevangji along kopi koson pensi la-an sose akangtui angdeng an ke-undun thekjima lapen bidi sore amokha than pachinipon rinti. Lapen kecharli voi ariso ejang atum aphan sitame hem asor kepacharli nak nera mesen pen ansose bor-ipi pen kangtui angdeng kecharli pidun pameji aphan kachiningri pedopon. Non ke-unduntang osomar aphan neli ahin pen kipuji abangke non akai ke competitive apor. Lasi hala matric kepass tang atum ta higher secondary result abang chepame un-e. An pen hala higher secondary kepass tang atum abang ta degree abang porhi pame un-e. Major alanglitum en nangpo, major chepa-un nangpo. Lalo. To amei along abangke maduta kecherap, bahera pen ke ave, nelitum rong pensi chethan chimum pensi, sekai isi hini son pharo isi hini sonsi chepangrum pensi nelitum labangso amei along dengponlo. Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Khatkhati Police Station angkang Lahorijan Dudu Colony along police atum joijoi pen birta kelong atengsi Bokajan SDPO Pushpa Raj Brahma pen japonsi Khatkhati OC Romen Bordoloi, SI Dipak Lahon, SI Somdon Swargiari, Commando lapen ari sangho atum pen isi kiri kakuruk asai kedengpon ahut ongdung heroin keneplong abirta longpon. Raikom saikhi atum drugs aputhak kaike kacheroktok pen dosi penang an ongdung a-drugs neppon longbom. Seta halapu drugs abeha keklem atum ta kenepsi unma mate kejor atumsi unma pu asonsi nangmandet ajok keklem ington vangvedetsi thekponlong. Seta halapu raikom saikhi atum ta dode sangse pen kaike amethang asai cheklemponbom asonsi kedamtang Aru niphai 11 arni anerlo porphai 2 ra chitim apor Lahorijan Dudu Colony along ihum scooty registration number NL07 EC 1353 along pen hom krepli sabun ahom pen kethapjoi tin meme a-drugs longponlo. Aphi kelang tarlipdet pen heroin a-drugs pusi pangthekponlo. Laso along inut Thunang Muri asopo Mao Muri arta ningkan 30 ahem Dimapur Railway Colony Nagaland pusi pangthekpon. Keneplong a-drugs lake 166 tokbor 3 a-grams lapen hithi along ador lake lakh 6 an ador doji pusi pachinipon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Lakhai 22 Sarupathar MAC constituency keparlo Hanjanglangso Kamalakanta Bey arong Sarbe ahem karlitang Kanya Bey asopo adakvamso ahem langtuk chomangkan kepadopon. Kedamtang Aru niphai 10 pen Aru niphai 14 an arni pathikponlo. Sonsi jaimek ateng pen Aru niphai 10 arni Rekpi Choran kecho Terikam, Rong Ketong, Chengbasan ahem along pen lapen rup kehum kebar pangchengponsi chengpi kithi pen kedanglok isi pen isi asai angdeng padoponbomlo. Karhi aphai anihu lake karlitang Kareng Tissopi anihu Sar Rajesh Killing, karlitang Borsing Bey anihu Sar Kangbura Tisso, karlitang Ramsing Bey anihu Sar Dilip Tisso, karlitang Priti Rongpipi anihu Sar Gojen Timung, karlitang Kareng Phangchopi anihu Sar Punaram Ingti, karlitang Moniram Bey anihu Sar Hakim Rongpi, karlitang Klengsarpo Bey anihu Sar Toroni Rongpi, karlitang Rinti Bey anihu Sar Rajesh Rongpi, lapen karlitang Manim Beypi anihu Sar Longki Rongpi atum aphan chomrongme chomrongso paraplong pameji aphan langtuk chomangkan kekan asai dengponlo. Karbi anim rokom hako pen non an keklemvek nangji ajutang ateng pen kechengsi ajo kanso, kanso kepaduan kantanglo. Lasi alanglitum adon arap jirpi jirpo chepho chero atum do-an aphan sitame bangso chomangkan mesen pen nangkachetongdun pen alir alon nangkipidunji aphan Sar Bey ahin pen choningri padokponthu. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live. Amreng MAC constituency keparlo Jirikindeng along Jirikindeng Agro Farmer Producer Company Limited asaihem ingpuponlo. Labangso asaihem ADO Dibojit Saikia arideng pensi ingpuponlo. Lapen saihem ingpupondet pen puthot Jirikindeng arat atum pen Farmer Awareness Meet ajaimek padokponlo. Awareness amei along Jirikindeng Agro Farmer Producer Company Limited along Director Motijar Kramsa ahin pen mei chepahemphu ponlo. Bangso amei along alohi aman pen ADO Debojit Saikia, Project Director, Director Kirat Narayan Bora, Jirikindeng Town Committee a Chairman Sing Terang, Jirikindeng BLCC Chairman Prophet Tisso, GB, SDB lapen penang an kethe keding atum chetongdunsi mei ardi pidun. Bangso amei along sai katiki nangji aron alam amukha chethan pon. Company le keklem ponji lake pineapple, pareong pong e-po lapen laso ke e-long pen dak enangpo mo piu piu pen ilitum factory vanpo ma lapen rong asor ta laso ke kesom abang nangcherap nangpo lote lasi factory abang nelitum van unpo, nangsi rong asor nangcherap unde pote nelitum ta la factory van aphan abang si sangdakpo lasi rong asor aphan la Sochenglo angkang Karbi arat atum aphan neli chiningrilo lasi. জিৰিকিন্দিঙৰ এই অডিটৰিয়ামত, ব্লক অডিটৰিয়ামত আমাৰ জিৰিকিন্দিং এগ্ৰ' ফাৰ্মাৰ্ছ প্ৰডিউচাৰ্ছ কোম্পেনীৰ এৱাৰনেছ মিট এখন অনুষ্ঠিত হৈছিল তথা জিৰিকিন্দিঙৰ যিটো এগ্ৰ' ফাৰ্মাৰ্ছ প্ৰডিউচাৰ্ছ কোম্পেনী, তাৰ অফিচটো আজি মুকলি কৰা হ'ল। আৰু এই ইয়াৰ মেইন ক্ৰপটো হৈছে, মানে, প্ৰাইম ক্ৰপ হিচাপে আমি পাইনএপলটো লৈছোঁ। আৰু যথেষ্ট সংখ্যক ফাৰ্মাৰ্ছৰ আমি ইয়াত ইনভলভমেণ্ট দেখা পাইছোঁ। Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Guwahati along India pen kechengsi langroi arum pen kedam akrong kaselam Assam atum thekpronglo. Guwahati Gateway Ghat mate GGG Terminal kekim kerang asai phan 60 an apharman tangpontanglo. Brahmaputra langroi along India pen kechengsi Modern River Ferry Terminal selamponlo. Guwahati Metropolitan Development Authority mate GMDA achatai Guwahati along India pen kechengsi River Terminal selamponbomlo. Multi level car kepasang athengno Fancy Bazar along Brahmaputra langroi akore along pen kaselamji aphan World Bank pen sika crore 3 paramdunsi selamponlo. Jongsi laso kekim kerang asai amo tanglote Guwahati pen tebok terai aghat malom abotor tinta kacheleng kejok van pen kedamlong joike pen damlongpo. Bangso terminal along kenangji kedo-an amo ta avarsai dolaplo. Honghap hongru pen kedanglok arleng kesar, sarpimar lapen osomar atum anparta kedam kevang atum joike avarsai longponpo. La-anchot ta kali, bangso avarsai kebipon along cafe mate canteen keng pen kedam avarsai, gari kepasang lapen akaprek avarsai sitame biponlo. Kedamtang 2022 aningkan Aru achiklo si bangso river terminal kekim kerangji aphan Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma arideng pen long-e songponlo. News report, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangtonpon-iklo.